Koj mas txawj dag tsis txawj mas hais muaj cag muaj ceg hauv rau teb chaws mloog na. Koj mas hais kom lus qhuas koj zoo npaum li cas ho kuv mas xuaj npaum li cas. Koj puas txaj muag tam sim no? Koj mus saib tsom iab na, koj mus saib tsom iab koj mas hais tias ua kuv yog Nom Pov dag npaum li no ntag no. Tej no tsim nyog koj yuav tau muab npog no na, ces txaj muag koj kom tsis muaj mas tsis hais muaj. Kuv thiab kuv nyuag npawg, kuv nyuag npawg no tham, nim no kuv poj niam niam hluas yog nws txiv ntxawm tus ntxhais, ces kuv tham kuv poj niam, ces nws nyob tim xeem cuaj ne, ces lawv tseem qhuav tau cov tsev xi mas tshiab tshiab ces txiv lawv tau ob hoob os, ces yawm txiv thiab tas pw ib hoob ho cov niag me nyuam, kuv poj niam thiab cov nus muag ces los pw ib hoob. Ces hmo ntawd ces peb plaub leeg ne, ob tug nkauj ob tug nraug ces nim no ib tug tuam tus tav, tus tuam tus pw ces tsis ntshai tuag ne. Ces wb ob leeg cia mus nrog wb ob niag hluas nkauj pw. Ces tham tham ces wb cia nrog nkauj pw ces ob niag dab laug tham nkauj ib tsam los ces los txog no ces pom peb pw ua ke no ces dab laug thiaj mus tsa niam tais. Tsa niam tais sawv los txog niam tais thiaj los muab wb yuam kom wb yuav wb ob tug hluas nkauj. Ces wb tsis kam yuav ces wb hais niam tais tias wb mam los hais cov uas kwv tij tso yuav los mam tuaj coj. Niam tais twb tso wb los tsis muab wb yuam hluas nkauj rau wb yuav na. Los txog kuv thiaj mam sab laj rau hlob, kuv thiaj hlob tias nag hmo mus tham ua txom plaub hlob, hlob no tias ua cas no kuj pw ces niam tais sawv los pom niam tais tias kom coj mus no ces kuv tsis kam coj kuv khiav los lawm. Hlob thiaj mus sab laj rau tij laug Nchai Fwj, Txooj Cai thiab Fej Kaus, peb thiaj sib tham tias tub khiav dim ces tas li xwb. Yog niam tais tsis pub txav taw mas thiaj txhawj, twb khiav los no ces tas li mog. Ib txhia kuj hais tias ib txhia nws hluas nkauj ces ua no tas ces nws cia li yuav tuag thiab os. Yog koj tsis yuav ces nws tuag, tuag ces raug plaub thiab os. Koj nug hluas nkauj seb mas yog hluas nkauj ok, hluas nkauj tsis tuag no ces kav liam, yog hluas nkauj tuag mus coj los. Kuv thiaj rov qab mus ntsib hluas nkauj ces tuaj nws qhov muag liab pliv zoo yuav tuag tias kuv thiaj rov qab los hais hlob tias tuaj nws qhov muag liab pliv, nws hais qhov tuag thiab seb yuav cas. Ua yog ntxias tsis mus coj los xwb, mus coj los, tsam ib ntsis cia li tuag tiag ces raug plaub dub lawm, tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj nyiaj lawm. Plaub dawb mas thov yeej xwb na, mus coj los, tsis muaj nyiaj los mas nib qev mam txais, tsis muaj nyiaj mus them los mas thov niam tais txiv zam pub tau mas them xwb las. Ces kuv thiaj mus coj niam tij los xwb na, that's it, li no xwb na. Es koj yuav mus ntxeev ntxias hais tias kuv mas niam mus nrog hluas nkauj pw txog 10 moo mas niam tais mas tseem mus hu teb hu chaw tuaj saib mas kuv nyo hu nyem koj mas ntuj txog ntua mas koj niam tuaj cem niam tais, hnyav zog koj muab kuv tshua ntiav mus tsev, puas txaj muag? Koj txoj me kev dag, koj txoj me kev ntxeev ntxias tham dab neeg rau luag mloog, koj cav tseem hais tias yuav tau muab ua movie pob, Nom Pov, Nom Pov dag. Koj txoj kev dag no, nqe Vaj Lug Kub no twb muab koj soo tam sim no lawm na. Qhov no yog ib lub txim rau koj na. Nqe Vaj Lug Kub no ntag lauj, yuav muab koj txoj sia txo na. Koj puas ntshai? Koj tawv koj sim saib mas, koj raug tsim npaum li cas los lawm, tseem tsis tau txaus koj thiab los? Kev mom txheej na, koj tsuas qhuas koj na Nom Pov, koj qhuas koj zoo na, koj qhuas koj zoo npaum ub npaum no, koj cem neeg zoo npaum ub npaum no tias neeg zoo phem, neeg zoo kaub huam pluag, niam txiv pluag tij pluag. Koj mas txawj cem kawg nkaus. Koj puas paub koj los ua thaj teb koj los nrog tus twg nyob? Koj los nrog neeg zoo nyob na. Koj tuaj teb chaws Amelikas no koj tuaj nrog leej twg nyob? Koj tuaj nrog neeg zoo nyob tau ob xyoos na, neeg zoo tsis kom koj them ib ntiv ib xu na, khwb tau tsawg kis koj cia tas huv na, hlub koj tsis hlub npaum li ntawd na. Koj tseem ua mom tej tij no txheej na. Kev txhaum ntawm koj na, nqe Vaj Lug Kub no yuav soo koj na. Vajtswv txoj lus, Yauhas tshooj 8 nqe 24, Koj lub tsis txhaum yog lub tsis tuag na. Koj txoj kev mos txheej yog ib txoj kev txhaum tib yam. Koj tsum na. Hnub no koj pom koj tus thiaj li no, tsis yog tus neeg ruam li koj hais na. Koj xav ntshe kuv ruam ruam no puas yog? Kuv tsuag koj xwb na koj puas paub? Hnub ib kuv nrog koj tham, kuv xeem xaiv cov me lus zoo zoo los hais rau koj. Kuv tsis xav nrog koj sib ceg lub xov tooj rau teb chaws mloog na. Kuv xaiv cov me lus zoo zoo xwb. Koj hais npaum li ntawd thiab tsis khib kuv na. Kuv tseem nrhiav lo lus li cas hais thiab tsis khib koj na. Kuv hais li koj hais rau koj mas ntshe, kuv hais li koj hais rau kuv rau koj mas ntshe koj plawv nres hauv lawm pob. Koj hais npaum li ntawd thiab tsis khib kuv ib qho, lawv ib txhia mloog mas lawv tseem nrog khib hais tias cas kuv tsis teb koj hnyav. Ib txhia tseem hais tias kuv ruam kawg nkaus. Koj cov lus noob na, tseem hais tias kuv ruam kawg nkaus. Tsis tau txog lub caij kuv hais koj xwb. Zaum no txog lub caij kuv hais koj lawm. Koj zoo li cas no Nom Pov zaum no na? Kuv muab koj lub qe no thuav tseeb tseeb rau teb chaws mloog no na, koj puas txaj muag? Koj muaj dab tsi? Koj ua tau qhov zoo rau teb chaws qhov twg? Koj qhuas koj yog nom, koj yog tus thib tsib, tus thib ib Phaj Nyas Tub Npis Lis Foom, tus thib ob Lauj Kiab Toom, tus thib peb Xaiv Suav, tus thib plaub Nais Phoo, tus thib tsib yog koj. Txaj muag dhau heev los Nom Pov. Txaj muag dhau heev los. Koj ua tau dab tsi zoo rau teb chaws lawm? Koj ua tau ib qho kev txim txiaj dab tsi rau teb chaws lawm? Koj txoj kev txawj ntse nyob qhov twg na? Koj tsuas txawj piav dab neeg xwb na. Xav tau lo twg hais lo ntawd xwb na. Tus niag neeg siab phem deev luag poj tuaj nruab txag tua luag neeg npog nroj ntsuab ko xwb na. Koj xav luag lub pim lub paum, koj xav kom luag tua tag niam tag txiv tag cuab tag kiv. Tej no yog kev tua neeg. Kev tua neeg tsis yog tias koj yuav nyem rab qib phom ntov plaj rau luag tsa taw hlo thiaj yog kev tua neeg. Xav hauv koj lub siab xwb ces yog kev tua neeg lawm na. Nqe Vaj Lug Kub no soo koj tam sim no. Koj kawg thov koj thiaj dim na. Koj tsis thov tus Tswv, koj tsis thov lub ntuj, lub ntuj yuav muab koj txoj sia txais tawm. Nej hais tseeb tseeb no ne, you will indeed die in your sins. Koj kawg tuag na. Koj puas paub? Tej no tsis kuv foom koj, kuv muab Vajtswv txoj lus rau koj xwb. Koj foom kuv, koj tej lus koj muaj quav dab tsi na? Kuv tsis khaus kuv ib qho, tab sis koj tsoom yog los kuv ntshai. Kwv tij neej tsa, kuv tham los ntev lawm, kuv muab xaus lus na. Cov Nom Pov cov lus noob na, kuv hais no rau nej, thov tiag tiag, thov nej tawm na. Kuv yuav nthe nej kom nej tawm ntawm tus Nom Pov no mus na. Tus Nom Pov no tsis muaj ib qho dab tsi zoo rau teb chaws na, ua tsis tau ib qho txiaj ntsha txiaj ntsim pub rau ib tug twg na. Nws txawj hais cov lus zoo mloog lawm xwb, tag qhov ntawd na tsis muaj dab tsi kiag na. Ces kuv thov nej tawm los ua neeg zoo na, txhob los ua neeg phem lawm, los ua neeg siab dawb siab ncaj siab zoo, los hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav. Pom luag ua tsis zoo, ua tsis yog, mus hais, qhov luag ua yog mus qhuas mus txhawb na. Txhob mus xyaum ua ib tug neeg siab phem, xav phem rau ib tug twg, tawm los ua ib tug neeg zoo. Peb tseem yuav sib hlub, sib a xais, sib txib sib hu yav tom ntej. Ntawm cov Nom Pov raug cem sab sab mob mob los no, nej coob leej no kuv tsis tso nej npe. Hmo no kuv hais rau nej, nej hmo no mus nej tso siab na, nej tsis muaj lub txim txhaum na. Nom Pov nej me nyuam neeg xwb na, nws phem neeg xwb na, xyov puas yog phem neeg thiab na. Hais tej lus ntawd tsis khib tsis khaus tsis mob qhov twg na. Vajtswv txoj lus twb muab nws rau txim txaus lawm na. Nws yog tus txhaum na, tsis yog nej na. Txij hnub no mus nej kaj siab lug mus ua lub neej, kaj siab lug mus ua noj ua haus, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev. Ib tug xyab los kom tsis tau hlawv, ib tug tsawv los kom tsis tau nrhiav na, tus neeb los kom tsis tau nrhiav, kom nej noj qab nyob zoo. Cov mus tshawj los yeej meem mus thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej cov tseem txoj kev cai qub, dab tsi no yuav lub me qe los hu plig los tau, tsis yuav los tsis ua li cas, kaj siab lug mus ua neej na. Hnub no kuv hais meej meej rau nej, Nom Pov tej lus ntawd Nom Pov hais tsis muaj qab hau dab tsi, nws hais rau nws yuav xwb, nws lus ncauj ntau, puv ncauj no lam hais xwb, tsis khib tsis khaum leej twg kiag li. Yus tsis tau ua txhaum, tsis ntshai li. Yus ua txhaum mas thiaj ntshai. Tus yuav ntshai, yuav ntshai tuag yog Nom Pov, tus nws ua txhaum na. Nej tsis muaj kev txhaum. Hnub no kuv hais rau nej, kaj siab lug, kaj siab lug li kuv no ntag na. Tsis ntshai ib qho qhov twg, tsis poob siab ib qho qhov twg, tsis txhawj ib qho qhov twg. Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej yuav muab nws rau txim lawm, ces Vajtswv mam rau txim rau nws xwb. Dhau qhov no mus lawm, muaj dab tsi, muaj lus dab tsi hu tuaj nrog kuv tham. Kuv xov tooj 920-918-4195. Kuv yuav zoo siab teb nej cov question no nej tham txog ntawm tus Nom Pov no. Yog qhov twg kuv ho tham tsis tau txog, tham tsis tau txaus, nej xav paub ntxiv, hu tuaj rau kuv na. Hnub no kuv thov nqua hu nej sawv daws kom tig los nyob ua ke na, los sib haum xeeb na. Txhob siv lub xov tooj los sib cav sib ceg ntxiv lawm na. Siv lub xov tooj no los qhuab qhia sawv daws kom mob siab rau txoj kev kawm, txoj kev khwv noj khwv haus nyob lub teb chaws no. Txhob mus mloog tus Nom Pov no piav lub niag neej qub qab rau tim ub rau nej mloog lawm na. Kuv mloog mas piav lub neej qub qab xwb na. Nej tseem yuav mus ua lub neej teb chaws Nplog xwb los ua cas? Zem no yog lub caij peb yuav cob qhia sawv daws kom ua lub neej zoo nyob peb teb chaws no lawm xwb na. Tej niam tej txiv tej neej laus tuag tas lawm na. Nom Pov tseem txaus txaus siab niaj hnub muab cov los tham, tej ntawd tsis muaj qab hau rau kuv. Kuv thov kom txhob muaj qab hau rau nej lawm. Khaws tej niam tej txiv tej lus coj los ua neej xwb, ces yus lub neej zoo xwb na. Kuv txiv pluag pluag, txom txom nyem tab sis kuv txiv muaj lo lus zoo os. Kuv rov qab hais rau nej, kuv txiv hais rau kuv tias me tub, txom nyem los cia txom nyem txhij txiv na, kuv tub nej xyaum zoo na, txhob mus nrog luag quav yeeb quav ntej quav cawv quav phaib, txhob mus nrog luag poj luag sev na. Rau siab txhob khuv xim lub dag zog thiaj tau noj nquag na. Nej txiv ces tsis zoo qhov twg lawm, ces kav chawj, tiam sis kuv tub nej txim txiaj na. Kuv khaws kuv txiv tej lus no los ua neej xwb. Kuv tsis muab tej laus tej neeg no coj los mus ua qhov teeb meem rau kuv. Tsuas yog tus yog Nom Pov no thiaj tseem muab tej laus tej neeg neeg ntawd coj los ua teeb meem tsis khaws. Nom Pov na, Nom Pov txiv mas coj zoo tiag tiag na. Yog Nom Pov coj zoo, Nom Pov txiv mas ub, peb yeej tau ib tug kwv tij zoo kawg li thiab os. Nom Pov txiv mas ib tug neeg coj tog, hais lus tog hais lus zoo, ib tug txiv hlob zoo kawg os. Tiam sis tu siab hais tias tus Nom Pov no nws tsis yog tus txiv hlob ntawd lawm. Ces kav chawj, hais tsis tau lawm na. Hnub no kuv muab nws txiav tu lawm, kuv tsis yuav nws los ua kwv ua tij lawm. Yog nws los thov kuv, kuv mam yuav nws rov qab. Yog nws khav nws txoj me kev txawj ntse, nws tsis thov kuv mas hnub no kuv tsis yuav nws rov qab lawm na. Kuv thov nej tawm na, nej tsis yog neeg txhaum ces nej tawm na. Nej tsis xav kom npam li nws raug kev npam ces nej tawm na. Nej muaj txiaj ntsig tshaj nws na, tsis tsim nyog nej los nyoo nws lawm na. Nej ntse dua nws na, nej muaj dua nws na. Tsis tsim nyog nej los nyoo los pe tus niag neeg niaj hnub nyob tom txaj, lub niag txaj mas tsw cuag tus niag laug tshis tod, tsis tsim nyog nej los pe tus neeg no na. Ces nej tawm mus, ces peb cov nyob muaj dab tsi, peb sib hlub, peb sib txib sib hu sib hais. Nej tej kev ntsim siab ntsim plawv, kuv thov nej, vim tus Nom Pov no kuj yog kuv ib niag kwv, ua rau nej mob siab, ua rau nej nyuaj siab, los kuv los thov txim na. Kuv yog hlob, kuv yog tij, kuv yog tus coj, kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv, zam lub txim pub rau kuv niag kwv ntawd thiab. Nws ua txhaum rau nej lawm, los yuav qhov ncaj qhov zoo, lub ntuj yeej yuav pom tus twg yuav phem. Ces lub ntuj mam txiav txim xwb, yus txhob txiav txim na. Kuv hais li no rau nej xwb, es kuv lus li no kuv xaus li no lawm na, es kuv ncaim nej los, bye.